Kuki Entertainer Semba Kuki. Hello guys, good news, good news um kit tai. Meitei ehsan ho thil lah lou a, eimi chate ho jat le nam kibahpi Kuki chate mama ina het jing u. Tu masang langa khatvei ina bol khau eimi gadgets thil chu masanga sangin thil hoi tahtah athah hung soh kit tan, tunin khu hin eimi gadgets a thil ho chu khatvei vet lhah na nei kit u hitin, masanga sanga thil thah thah ipi pi hung soh am chule aman ijat jat ham ti jong chu hoitah in bol kit diu ahin, kol le vai ho a cho angai poi. Meitei ehsan tia cho angai poi. Kuki chate a mama eiho le eiho a na kicho tu tin, kisupport tu tin, ipi pi thil thah hung lhung am ti chu khatvei na veu ti, abula pat chai ni gei na ve lang, na dei ngen, na dei ngen hi ding hi. Kisih pouvin nati, hin jon un, hin jon un. Kukiland Kanggui eimi gadgets ong. Over. Okay, tunin khu a eimi gadgets a thil tamtah, stock tamtah hung lhung thah umin, mun chu hiche ahin. Ahilou lai hong mi tampi, location jong hoitah hi ole hin kisei pha kit ding ahin. Chule tunin khu a hiche thil thah thah masa a sanga hoijo le phajo jong thil tampi athah thah hung lut aumin, chule masa a chu laidunga hi ana kimoh koi thang jeng ahin, tu chung hoitah in set up na kibol kit tan kipa um lheh jengin, chule langa eimi gadgets proprietor pa jong langa, Joey jong langa na touvin, chi eimi gadgets na hello lai ho dinga chule. Hello sopi deitah te ho. Eimi gadgets a thil le lo, thil man bai tahtah, vet nom tahtah vet masang un, kipapi um ten tun khun channel khat promote khat ga bol kit utin. Hiche chu koima dang hilouvin, eiho i sopi mamau, Helun Kuki YouTube channel, screen a jong khan koi ding, chule description a jong a link khan koi kit ding ahin. Sopi u le nao te ho, Kuki Entertainer family ho, chule Kuki chate kahi ti jousen, lungset tah in, Helun Kuki YouTube channel hi description a link khan koi hi, ana click ngon lang, ngailutna le lungsetna le kisupport tuna jal in, subscribe ana bolpeh un ti jong chu, avel vel a taona kahung nei hin, ama hin mukbang ahilou le video jat jat vet nom tah jat jat abol ahin, ahenom, avenom, ipi pi abol ham ti henom hon, lungset tah in description a link kakoi khu, ga click ngon lang, ga ve uvin lang, subscribe ana bolpeh uvin ti chu, sopi u le nao te ho, Kuki chate ho jouse koma kahung tao hin, lungset tah in subscribe ana bolpeh u te kakipah e. Tun khu a thil hung lhung thah hiche ho ahin, laidunga tampi umin, chule chulanga jong, chulanga jong thil tampi ahung lhung thah aumin. Tun khu a hi ipi pi hung lhung thah ham ti chu amasa a ina vet ho chu hoi isa thei mama uvin, tun khu a hi amasa a sanga hoijo le phajo thil tampi hung lhung hin, chu hoi hon jo le hoitah details tah a ipi pi a kimang ham, ipi iti ham, ipi hung lhung thah ham ti hi hin vet kit diu hin, chule tua thil neo chet khat ga dong ing kating na hi. Eimi gadgets hi phachom nam, mi customer tam nam iti nam? Henge, video amasapen a ibol chung uva chu na. Ajing ni a chu insung hi dim mi nge. Acha, kipa um e. Dim mi. Kipa um e. Chule eimi gadgets hi thil kol ho ahilou le jat dang nam dang ho thil bol sanga double a aman kima kibol ahin. Chule hiche eimi gadgets hin gongdoh a, eiho nam sung khantouna dinga thil hin gong a, hiche eimi gadgets proprietor pa chunga kipa thu seiyin, customer mi atam a, thil business hoitah a che jin in na, neocha khat customer ho chung na, mipi ho chunga nangin kipa thu neo khat ga sei u. Ka kipah e customer ho. Thil masanga video i post sung uva, post kichai pai ing ahi. Okay. Aban le, i kilungto nau. Na, eimi khat le khat i kisatto nau. Chuchu akimudoh in ahi. Okay, kipa um e. Chule, i khat, ibola na, nangin hiche hi, eimi gadget hi nan bol ham neo khat ga seipha kit un, ga explain kit un. Kan bolna hi le thil hi, Kangpokpi kahung na ahi na. Okay. Dukan a thil kaga choh le thil hi man tam thei val ahin. Ahile, ei jong chu aman chu kihe ji hin, ahile, tua kaga sei vang uva chu thil hi double a kal ahi. Kol hon an joh teng le hin na. Chuche chu kei hin Kangpokpi a hi thil hi ei thei chan a, eiho eimite na, Kukite a hi man lhom tah a mu theina dinga thil hi kabol e. Okay, kipa um e. Chi kol ho khun tile, iga choh a le thil man tam tah tah ju lo na khu eiho mi nil hat te hiuvin na, iga an nil kit ji ji uva khu. Hijat kisa le, hijat jat in nil le, hijat in hin kilo in din ti khat khu. Agel jeh uva man tam tah tah jong asah u hin na. Chule, hiche eimi gadget sa vang hi, alhomna thei chana, double a lhom a kibol ahitan. Alhomna thei chana kibolna bana vang nil i nil umlou de. Alhom a ibol le lhom be sah ding tia nil um jin na. Laiya, eimi gadgets proprietor pa hin, thil hi, kol ho ahilou le, jat dang nam dang thil ju ho kho vet le tam thei sah ina chu double a nim a, aju ahitan, hiche vang hi fix ahitai na. Tua kiju ho hi aman lhom chekhen a kipia fix ahin, koiman anil be vang um pou hite. 100 store a banga, 100 store a ju le, thum lang kila a 50 be kum sah tang ti ho tabang khu umlou de ahitai. Chule atun kho thil tampi hung lhung ho hi, proprietor pan hoitah a aman in hilchet kit ding na. Ningin tua hi ipi ipi thil thah hung lhung a chule aman ijat ham chule ipi ipi a kimang ham ti chu na. Nangin neokhat explain hin bolpeh kit leu chun kipa um lheh inte. Okay, tuni kho a thil thah hung lhung ho chu, proprietor pa hin, eimi gadget proprietor pa hin chule Sir Bobo hin aman in hoitah a explain in bolpeh ding hin ipi ipi thil thah hung lhung a chule ipi ipi ti kimang ham chule aman ijat ham ti chu aman in hoitah in hilchen hon ding hin. Okay, let's start. Boi a pen, hiche pen a pat dem a khe thei pon na, hoi thei soh pen jong le, team khat ga pi min ka ting na. Van a jong le, mit a la in chi. Chi tam kan ni che no. Okay. Chi le mini printer kiti na. Chi phone a pasa ki connect nga, aban teng le i kap ho chu. Umdan chu diagram in lang phone a pasa lim mo jong na. Direct ana print. Ipi phone hi jong le. Phone hi jong le, Android hi jong le, Apple hi jong le, thei jing na. Ai paper ma. Black and white a hung de, chi in kihap ta lou na. Black and white na hung de na chi. Chi. Lekha sim ho dinga chan ni ho kijan de ta ho na. Chuman diagram a draw thu ngai ta lou, chu chu phone a kona lim chu direct print a kibol doh uva, a kibe jing thei, aman jing thei ta ho na. Aman jing thei ta chu chu. Aman hung sei hon ta. Chi aman hi 1500 e. Okay. 1500 bou chu na. Kave chunga chu stock kichai ta na. Restock kabol kit ta chi. Okay. Ahile tu kal a chun na. Khat. Kanggui lam chu light hoi mo thei jeng in. Chan power bank le kilom. Chi jong hi aman hung ga sei lang ja ja. Chi le 20,000 mAh hi na, MI a. Aman hi 3000 man ahin. Lai hi na, MRP. Ahivang a 1800 a kajoh e. Okay. 1800 bou na. Chi lai hi MRP a hi 2000 999. 999, 3000 tina chu na. 3000. 3000 chu 1000 a jei bou na. 1000. Man bai bai jing e. Jongle anjo a kaluna kamu chu chi. Hiche hi chapang ho lekha notebook tamtah chu ngai talou a, adeh deh a kithem chu ti lou na. Kithem chu. Amaho in ABC ho bang. Tai khat jing thei u. Cha chu ithem khat, ajih dim teng uva ahile, lai delete hi ame uva ahile. Mang pai pai jeng na, mang pai kijan pai. Thei jeng, chang hi. Ahoi jeh jeng chapang. Adeh deh a, lekha sim thei lou lai, school che lou lai, hivang a chu, ipi pi jih nung ma ahi na. Jing pol ma kho talou, delete le kichai na. Delete le kichai. Chi aman hi 150 man. 150. 150. Aban a, chi le drone ahin na. Drone na. Drone chu khatvei asung jong kave so tin na. Chi. Chi le a cover ahi in, chi drone a cover ahi in, asung, hiche sunga hi, hiche hi um ahi. Chi. Chi hi. Battery hi, chi a battery hin chi ni hung um de a, ni jao de he. Aban a propeller jong extra um a. Okay. Chi. Guard ho na. Chi um na aban a drone chi. Chi hi drone. Drone kithim chu ho dinga. Hoi chi. Chu masanga chu drone ho hi album kap hon jong mi am khan affordable jou lou hin na. Ahivang a tua hi affordable price a mai ta. Ijat mo mo hi. 1900 bou hi. Only 1900 na, na video capture chi chan niam khan a hoi dei. Ji chu i ga len sa a chunga kona na i kap tinga hile. Bia, ahoina khu jat chom chu. Drone, drone, drone kiti ji na chu. Aban le tulai tah eiho, gam boina toh, ilam na boina, ahilou ahile, strike, ipi ham, rally ho bang ti teng uva ahile, kisat tona ding, talou da na chi, megaphone. Lai kona hi slogan ho sap ding ahi jong le. Battery jong api uva na. Charge kibol ding thei. Charge bol ding thei chu na. Hat un lang hang un. Hat un lang hang un. Ngam ngim. Chi 700 man e. 700 man na. 700 man, okay. Hoi se. Jam khana, ipi ham. Insung mi tamte jong chu, ahilou le, in lim tah a cheng te jong chu, na man thei oi. Pau te. Insung kisaptona. Insung. Gam kiphai Meitei hung vang le. Saptona te. Hui thu sak thu ho chu sei na thei. Aban le, chi hi. Chi chu, chi hi. Torch hi. Pai jai jing in na. Sei torch ya chi li um ta na. A torch la hi charging i jat level um tam ti a vet na hong hin na. Oh, digital chu na. Aban na. Oh, cha full ti na chu na. Full ya aban na. Chi. Chi 320 man. Ati. 320 man ya na. Rechargeable ya. Aban le, gollhang chapang ho a dinga, aman, vet na vet nom deu, dia dei diu, chi vang hi. Video mu mu le stock kichai pei dia ka gel kan hi. Chi hi na. Chi ga. Chi le, bike, bike. Bike to scooty ho na. Mobile holder hi chi. Cycle hon jong kimang thei bou. Cycle hon kimang thei chu. Aban le chi waterproof hon hitai chu. Aban le phone la i koi a le na. Am tian chu call ho hung jong le touch song. Ga try tang, ga try tang. Dan khat na chu. Try le. Chi. Chi ta na. Chi ta. Oh. Touch. Touch chi hi chu na chi. Chi touch chi hi, kona chi sa pe. Waterproof hon pe pe na, chi touch tui la lut ta lou na. Tui la lut ta lou, nen, pi ha dust jong lut lou hi tai, si ne si resistance si na mu so ke ke. Sensitive. Go ju noi a jong bike na tol na ta hi ne khat thi. Na dei ta na loi na pai na ai lo wa le. Ni bom ma ho nan ko la yang la. Okay. Kijan the je ke na si cycle a jong hap thei, scooty, bike, bon si hap thei na. Aman chu ijat na ti tai che? Chi 400 man. 400. 400. Only 400. Okay. Aban hi, gollhang chapang ho a ding mama khat. Vekit nong thei chi. Na. Chi le, tulai PUBG kichim ho, game kichim ho na, gamers ho. A phone ho game kichim te long saji ya na. Asat te chu cooler angai cha jong hi na. Phone adap te na chun lag um ji lou ya. Chi tabang ahi. Example a chi sa le. Chi. Ita hi. Ki on a light jong um pepe bana la hi. Dap in hi bana ita hi phone kikoi hi. Lai hi phone i koi al chi. Chulai phone che di na. Okay, okay. Phone che cha chu. A chama chu phone hong game kichip teng a le sanom ji hi. Chi tham le chun ta dap pai. Acha, WhatsApp ni. Lai a hi phone na koi val ni lhum kei a game jong kichip ni lhum kichip wa thei na. Thang nga le se na nom ba ta che a. Acha, acha. Game kichip jeng thei ta. Okay, okay. Chi 800 man bou e. 800 man. Chi 800 man. Abana khat item, chi Apple a AirPods. Pro. Pro na, black color pa he. Chi athah ahi chi. Chi 1000 man. Masa um lou na. Masa um lou. 1000 man hi na. 750 man um a, abana ikhat, 850 man um a chi 1000 man pa he. Oh. Ale abana hi car nei ho dinga na. Chi ta lou da na, car nei ho dinga car charger na. Tiam khat na, yo dang light hung lou tiang na car sunga chi na bu tua phone charge na kibol thei. Chi fast charger hong hi. Type C hong um a, abana USB hong na. Chi 350 man. Abana chi le phone stand. Metal a pa hi na, chi 360 ang kipai pai pai thei ya, chi 200 man. 200 na. Chi masa hong sung kijap ta kilou sa na. Chi heavy, heavy tai. Gi jong gi je me chi 200 jong kana a khan ding. Chi 200 man mama chi. Just amasa pa to chun 20 rupees bou kihi na. Ahivang chi hoi je me. Hoi je. Abana chi le masanga chu K12 mic, single mic pa hin na. Chule speaker jong hi tua hi, alim jong jat chom ta, abana mic jong ni um tai. Ti khai le le a, thang quality jong masanga sanga te dinga na. Finish jong hoi hoi tai. Oh, chi, ni ho na. Ni, mic ni jong hi ta na. Acha. Chule a speaker jong hoi hoi. Okay. Khat in kitong la khat ga sa ko ma. Hello, hello, hello. Pi. Hello, hello. Hello, hello. Ai, te. Hello, hello, check. Hello, hello, hello. Tuni kisubol thei lou, stage chunga kal lou, mam thei lou. Boris, Boris. Okay, hoi thei jing hai la. Chi aman hi 1000 tai. Okay. Khatvei a pa chu le 650 a na. Chi pa hi 1000. Mic, double mic ta, abana speaker a hoi te. Okay. Te, na quality hoi. Sunga ati dia, chapang lasa nom tah tah um ahin na, amaho dinga, ajan a kijan ahi ta hin na chi. Chi, aban le, chi, Chi, chi ka mit an la tan jing in chi. Chi toolkit ahi na. Toolkit na. Ga hong tin veu tin a so. Oh. Chi. Thi a, agi he a bon a. Nge. A vi that he ka. Handle hi ni um ho na, handle hi ni hi a. Hiche a um ho jouse hi to thei chu na. To thei, a bon a to thei. Okay. Chi ta. A kijan the jing e. So kijan ne na. Chi, koi tabang gari neo. Gari neo nang gari len. Gari neo nang gari len nong le na. Tata ho lom lom a chu la. Car nei ho, bike, scooty nei ho, dinga vang chu. Ajan a kijan ha ji chu, thil neo cha cha thema workshop chi chi sanga kati na. Hi chu, in kibol thei ong thil tamtah um chu, aman cha nei lou ja kibol ji lou hi na. Hoi, chu, ai chi ya man ham. Chi 650 e. 650 bou chu na. 650. Ya, tin koi ti. Van item hi. Abana chi puzzle kit hin chi jong hi masanga chu, ipi ham, kana la ya kichai ya ka tha khoi kit tai. Chi tulai ga kichai S3 plus ya na. Chapang ho A, B, C ta khu. Ama hi te thama le A, B, B thama B an sai ding na C thama. Hita chu, lai le kha hin ahil tai. Oh, asung chu ipi ti mai. Asung hi. Hong lo thei a. Ga veu. Ti vang battery kai dia, battery vang a koi lou ya na. Nang le kei jong jinei dia kigo thim thim ta. Ya, chi ta hi na. Cha hong kinei. Ti thama la hi la question a to the where is A na, na chu question a do ji, do ji the. Ipi ti, ipi ti kibol ham. Chi a battery to ngai ya na. Jong le a kichai na le cha ta. Okay, ti si pa hi a. Okay. Battery to a, a tham tham chu hung ging di na. Abana chi ama hung jao pe pe thei hi na, hita hi a ji le le. Kichai u la na. Kichai chai chai la. Oh. Okay. Acha, acha, white board tabang a ho na. Tabang thei. Tulai a, kicheng tha, nao nei tha ho, ai le vai le. Nao hi nei kigo ho na. Amo a dinga chu kigotna thei, kigotna nei kei vai tai. Banin, chi hi. Chi hi poi mama jing ding hi na, thermoflash hi. Cover hi chi hi na, sunga hi chi hi. Color vang jat jat um e, chi. Tamtah um hin color hi chi, 12 hours bottle a 1 liter hi tai. Chi san pai. Chi san. Oh, ya, color chu hoi thei e. Ya, hoi. 12 hours. 12 hours. Hot and cold. Oh, adap jong koi thei, asa jong koi thei na. Quality jong hoi e chi. Aman hi ya he. Chi 700 man. Ni 700. 1 liter a. Abana chang hi chi le mini leg, chi leg massager kiti hi na. Koi tabang blood circulation abana. Oh, thisan chi, thisan kitu lou ho a dinga na. Abana keng ho a lhasam ho na. Chule fatigue ne cho a dinga hi. Adi anu le pa te ho a ding ta ho na, chi sampat na ho a ding. Chi 300 man bou hi. Chi hi, ipi ti ham aman di dan. Chi la hi chi pa hi na. Chi ta hi hung tha hi. Chi a on a la hi a su to a, a keng hi ani ni a chot teng le bou hi chi le. Oh, keng to a chot di. Keng to a chot di. To ma na. Oh, na keng li um e na chi. Chi a to ma a chot di. To ma a chot ding. Chi hi on bol te ngai le. A chama um chi ta na. Thisan chi kitu lou kiti jong hi, agan agan thei um ta kha. Abana chi le, von khaina hi, item tha. Stretchable hin na. Na dei ding na, achana ka ya, abana a clip na um pai pai hi. Chi camera hon tin, la towel ho na. Ta ta na. Chi hi e thil hi, ban le. Okay. Ga lui jing tu han tung. Switchable chu na chu. Okay. Okay, jan ne. Tingbui. Permanent tingbui ngan na man o hin tua. Mana dei dei na. Si a clip hin si. Dan bol ai. Dei dei na. Khai. Underwear ho ga che na. Oh, sung chen ho. Sung lang ho. Sanghol neo ho khai thei. Chi 180 man. Acha. Chi hi ta le. Chi le car wash hin na. Chi hi kei hin tua hi booking system a book a book a le hin. Koi tu ta dinga mi ma chu 40 lang hin a ki book thei tan. Chi booking system ka bol an chu le first a advance payment 500 ka la ana. Ahung lhun teng le 2200, total a chu 2700 ahin na. First a chu 500 kala masat ding, aban teng abat sese jong lhun teng ape ding na. Hiche hin. Hiche portable pressure car wash kiti ahin na. Hiche idei dei na kichoi thei tai, tui la a, vadung la a hijongle na. Hiche battery ni um a, a pipe hiche hi a na. Aban teng le, hiche pressure, hiche aban a shampoo toh hal teng le na. Shampoo toh tui hal a lai. Hiche la pistol pa. A filter. Hiche a filter. A gun pa. Tu tare ding a vang chu kasei bang a chu booking system a kabol hin. Stock vang um poi. Mi koi tabang adei um mai le, booking na kibol thei. Booking thil man tam ahi tai na. 4700 man hi a na. Chule, waiting period hi maximum 10 to 15 days kikah. Okay. Only 10, 15 days na ngai. Hiche masang a chu 500 na pe a le na ngai ta. Hiche masang a hung chu hung lhung ji ta. Oh, okay. Hiche chu ya. Tun langa ho ga ve te. Hi la tua hiche la microfiber towel kiti na. Hiche gari sop chai chai teng le chun ahilou le khut thih na kijan a kijan sop chet hin. Tui ajop a jop ve hiche. Gari ho isop chai chai teng le ithih na go pai hi. Tui ajop na na. Hiche 130 man hi a. Abana astronaut chu. Project masa pa. Hiche hi 950. Hiche hilou ham. Hiche pa hi a na. Okay. 950. Chate room a koipeh uva le Galaxy a um kibahsah diu tai je. Abana, anui lang bol ding a, hiche le citrus juicer masanga pa chu hin na. Hiche thei tui ho, citrus thei ho, atui sona ahi. Chu jong hi aum nalai jin, ti chu, athah kila hin chu jong hi na. Ajeh chu demanding ahi jeh a chu na, min dei thei jeh a chu athah kila be. Abana hiche le mobile stand 40 man pa chu hin na, tam tam nalai e. Abana pyramid shape ho na. Pyramid. Abana hiche le Nima grinder kiti in, hiche in khat a dinga hoi bep siu. Neocha khat a hat na hat. Ta thing ho, chanam ho, pias ho na. Khat malcha ho. Hiche 600 man ahi. Abana hiche camera hi, hiche last piece hi tai. Mini printer tabang a chu kimang hin hiche ta hi. Camera selfie jong um hi o. Hiche ta hi, okay, me na kikap ma. Thuma ta hi. Hiche selfie jong pe pe. Acha. Na. Koi ne. Selfie jong pe pe. Abana, hiche heta, ama, malim ka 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 na. Ka mo. Ta. Ka ka. Ta. A result on. As. Sop doh pai. Hiche result sop doh pai pai jing. Hiche vang, alim tah tah sangin ahoi. Ka lim sangin ahoi jo tai. Atah tah sangin ahoi jo nom mai kicho ko chi. Abana game ho jong kichem thei hiche a na. Okay. Hiche 2200 hi. Last piece hi tai che. Okay. Abana hiche le gimbal hi na. Gimbal chu hi nge. Gimbal ta ga kisei le video kap thanom ho. Chua dinga chu kia kijan. Hiche two axis hi na. Three axis pa vang hi poi. Chule tripod, selfie stick ang kibang pai pai thei. Hung kin na. Ga bol le. Hiche hi, na phone cha. Okay. Hiche na. Phone ham te. Hung kha, hiche, hiche, hiche. Hiche ta chu na. Ta. Yohana le. Bana. Na. Oh, dang ko. Hiche ya na. Bana ta. Oh. Okay. Ati le video stability chu hoi di na. Video chu, chi chi na ang chu na. Smooth that tai chu. So. Na kap mo chu. Kithing shaking pa chu um talou. Abana ta kai. YouTuber ho tia Semboi ho loi. Ti tai chu ai Semboi Nampi Romeo ho loi, Dem Touthang ho loi. Hiche le 1900 man ahi a. 1910 kati na, sorry. Okay. Abana, hiche le item thah ahin chom hi. Hiche, transparent fan kati na. Hiche. Fingerprint dan ha. Oh, touch hi ho na. A fan spin, a fan spin cha. As, akijan ta ve. Na. Oh. Abana. Fan hi, fan hi na. Lai hi step hi thum ho na. Lai hi tui na, i koi a le na. Mist potdoh kit de hiche. Lai hi tui koi thei. Tui koi thei. Acha, chule cooler tabang bang thong kita ho na. Chulai tui ka koi hi a na. Che. Ti ta. Tripod a chu na. Ti pa ji. Chi, chi aman hi 850 e. 850 bou chu na. 850. Abana chi le speaker aneo pa chu hi ana. Chi, 420 man. Speaker neo khat a ha. Ti sung khat a hong ti na. Amu nom jong ding. Cover si se nei vetsah ve ti kha nang le. Ni excite thei ji ba ni. Asa hoi ni e. Neo khat a ha ni. Hoi e. Chi 420 man hi, abana keychain light. Chi, magnet um pa chu hi na. Okay. Rechargeable. Rechargeable. Item ni um hi a chi magnet um pa hi ahoi jo e. Chi. Oh. Abana. Na. Okay. Jot pi ho a be jong thei jong. Chi 120 man. Abana, chilang quantity tamtah um nalai. Abana chi mini cooler fan khat pa chi hi chi. Lai khat bou seh potdoh a chi lai nga potdoh ding. Fan ang hi ke. Chi direct light. Direct light a kiche to ana. Chi, 850 man chang. Evan light thi te dan kijang thei lou. Power bank a vang kijang thei. Okay. Abana, anoi a pa hi le, chi le tuisa umna hi. Silicone a hi ana chi, lo, chi mo sit lou e. Glass lou chu na. Glass lou, rubber hi ti cha. Ta mi ta sit lou na hi ta hi. Oh. Umna chu hostel nang hospital ho ai. Acha, acha, acha. Na, tu de portable that e. Oh. So le minute 4 ka tui sa pai e. Okay. Within 4 minutes na. Ta. Chi le khat, ipi ha. Light su to te te ngai. Su to ngai. Okay. Tui sa umna. Chi 720 man. Okay. Space ani lo. Abana. Chapang tu changa na, chapang vet nom. Tu changa kong hi jat jat hung ning na. Chi, watch chi pa hi aman tam pen hi. Chi pa hi. 1500 man hi ana. Abana chi 1300 man hi. Chi last piece hi tai. Pi a ki hi ai chi ten. Chi quality hi. Okay. Quality hi, adang ho chu kibang chu, phone calling ho na. Bluetooth a, na chu, na phone to na connect a la chun. Heartbeat, heart rate ho na. Oh. Na vet thei, aban teng le phone ho na la thei. WhatsApp ho na vet thei. Message ho. Sensor um mai chu na. Sensor e lang lang ai. Sensor um ya ai ta. Chi 1500, chi 1300. Okay. Abana chi le, tang item tha ahin. Chi le car. Car a na, car silicone. Okay. Chi car a dinga, mobile holder hi. Chi hi car nei ho ding na. Car nei ho, chi 250 man bou. 250, abana trimmer hi, chi 420 hi, ni bou um tai. Chule pon jong kan boss nun, pon jong jo pai pai. Pon jong um e, chi pon vang hi le, ki order hi jong le, chi loipa bol vang ta pon anu bol hi. Jagup gup e, chi. Jagup. Si pon ve. Piam jong ke, ahoi hi na, ja ja tam ta um e. Nute ho koi tabang pon ve, man bai cha, hoi ta ta. Pon ve ham. I, pon ve na, man bai cha, hoi ta ta. Nei nom, kicho nom nom ba le, lai na hung jeng thei ve. Atam behseh hin na jagup man bou hi in, chi hi, na hung gangchan uva, ahoi na chan ding u. Man bai cha pon ve hoi ta nei ni ding. Chapati jong ka jo ka jo he. Chapati, acha, acha. Assam tea he, 100 man e. Assam a kon mo mo. Yo, Kuki chate a dinga an sem u special. Si don cheng ba le na ngai na ki be de. Chi le detergent ba. Detergent laundry ana phan sop na detergent ne. Chi aman hi Ruby chi jat tai. 250 he. Okay. MRP 295 hi ana, 250. Oh. Ile, chi la. Chi tu, ile. Chi, doormat, bathroom mat he na. Bathroom. Kisil cha cha le, kiang ho la, tui a jop ding he chi. Oh. Tui a jop ding na. Aman la. Chi 250 a ka jop. 250. Chi battery la. Battery chu ka jo lou. Battery jong chu. Abana, chi le hair dryer kiti na. Nungah ho a ding ahi tai na. 1800 watt ya. Chi hair dryer. Chi 1500 man. Sorry, sorry, sang kati, 550 kati na. 550 man bou na. 550 man hin. Nungah hon ka ve vin non na man u ta chun hin. Ipi ti am. Chi hoi jo le, kilom ka sa. Chi. Sang hoi jo jo na man mai thei un hi jong le. Chi jong hin na try thei u hi e. Abana chang ni um kit ni na, numei ho, nungah ho ding. Numei ho ding. Pia ki mang ta. Chi le, hi ta, ta hi. Straightening plus drying kiti na. Oh. Straightening ang kibol thei, drying ang kibol thei. Chi 670 man. Okay. So. Oi, te kijan thei le. Ana raincoat hi chi om ne. Raincoat hi 180 man. Yellow pen chu kivon hanang kivah doh le, Korea ho toh ki. Abana torch pa hi na. Chi torch hi, chi emergency torch kiti hin. Ka gari a kikoi ding hin na. Car ho, ithem khat sei mo la gari accident ito na hi te na na. Glass jep sit na di um teng le chu lai. Chi hi. Oh. Lai glass kijep sit thei na. Ki pe abana chi seat belt cutter hin na. Chule chi magnet he. Ni tiang chu gari um nan chu, na gari dana gari tire se tire. Sit ding a le. Ka na be le hi ne. Oh, thi a be ni na. Be a, light chu ga ba tung. Abana. Oh. Acha, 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 ta wala. Si kisem kit, kisem ding. Ta, chi 250 man he. Abana spy CCTV camera. Acha. Chi charging kibol a na. Charging kibol a, ti ding a kibe thei e chi. Ama holder khat um in chu na. Phone to connect. Phone to kive thei, live hong na vet thei. So. Kati jan chu mi ta chu na cha le le hong na. Na vet thei. Ivang charging kibol hin na. Phone ta banga hours hi 4 hour, 5 hours hong kive thei. I koi a na. Chi 650 man. Bana chi le. Shopping bag. Shopping bag, chi shopping bag chi he. Nu te hon, a dei a dei. Chi neo cha khat na. Hita he. Ita he. I kai doh le. Shopping bag na hi ta. Na ki, oh. Yo a. Che ta ta ki. Lai a chu. Me thiam, me thiam o. Me thiam o. Kai lhang a na, na choi. Nu te kai lhang a. Neo cha khat ai ta. Oh, hichi ga koi na ding chu ba um kit chu na. Chi nu te kai lhang a chi ding hon chi hung kicho pau. A kijan behseh jeng e. Chu jan ni man hi a na. Abana chi kong sop na dishwasher chi double pa ai ta. Amasa chunga ka jo pa single hi si hi a na. Chi double hi a. Chi 25 man e. Abana chi le charging cable. Chi hi USB hi a na. Chi khao hi thum um tai. Like, alui pa na. Abana Apple. iPhone. Abana Type C. Chi hi aman hi 200. Abana akhao hi. Asa ta na. So gim nei na. Asa. Mo mo ni dan. Chi. Kha khat khat. Abana chi le tua ka se good night. Ta mosquito na khu khu. Khu lo na thei lo khu na. Chua ding a he. Chi ta i ona le thongka ta mosquito be ni khu na. Ta i je ta thi khu na. Chua hi. Ta i ona direct a la ka se to hin na. I koi a le chun mosquito chi a to kha thi ji. Chi light lang ko dal jiu ya na. Oh, acha, chi va ha chu na. Ani la jiu ya na, ita hi. Ita hi. To ka ho he light va a dal mo he. A dal jiu ya na. Chu a to kha to thi ding chama. Chi han ho ta thokang lo. Suicide trap. Yo. Thokang lo ho ana thei lo ho na. Kijan la kijan he. Pui pa te vin ipi tiu ta. Pil thang, ja ja thang bol ta. Chi 270 man hi na. 270. Ya, aban le chi le mini juice kiti an thei ho ipi pai bong nan na. Aban a smoothie ho sit na ding. Chi hi. Chi 420 man he. Thakhat khat chu na si. Thakhat khat chu. Aban a chi le songkhola amul ho. Songkhola amul ho na e la do na. Lint remover hin chi 450 man. Second hand von kicho ho. Second hand von kicho jing ding a le chi. Thakhat to kicho tha o. 450 item tha hi. Aban a chi le table lamp kiti na. Table lamp chi. Lekha sim ho. Lekha sim na. Na chate IAS, IPS officer nei sa nom ma le chi kicho deu chun. Table a tun pi deu chun. Chi ji a jong lekha a sim nom behseh deu. Ka thanom na pen chu hin explain kit nom le. Chi le Apple a dinga battery pack kiti na. Chi. Chi phone a hi ta hi kibe e. Okay. Apple ho anung la wireless charging support bol ho na. Ta hi be le. Ta hi. Okay. Hung do charging lut tai na. Chi. Ta hi kibe e. Chi Apple battery pack kiti in chi 5000 mAh. Oh. Phone hi chi 3000 ba kha ya na. 3100 ti ho bet na. Chi phone hi khat le ke. Khat vei to, keh khat vei na, a keh khat le keh charge kibol thei he. Sudum thei. Chi vang Android na ahi poi jong Android. Ani vang Android ki chu ta Samsung ho a, aman tam ho na. S24. S23, 24 ho na. Ultra ho na. OnePlus ti ho na, aman tam ho. Cha khu kijang thei. Abana chi le Ultra Pods. Aman ijat ham? Chi, aman hi 900. Okay. 900 bou chu na. 900. Chi vang chu kichoh tei tei ni. Abana chi le. Abana chi le Ultra Pods hi na. Chi hi 300 man. Chi vang hi le koi, iOS ta ta le Android ta ta kimang thei. Kimang thei. Abana chi le hair threading hi na. Ta numei hon asa a khon ai ta kha. Oh. Amul la lo jia na. Chu chu. Mitmul bona. Chi hi ta hi. Nemul bona, maimul bona. Chi hi ta hi. Oh. Ta bol ji wana. Kijan ta ve. Chi 150 man bo. Chi abana thread a tam tam lai ya. Okay, exactly. Atan kha le chi chu na. Chi 150 ka jo. Discount hi chi. Adih ta chu 250 na jo ya. 150 ka jo ta. Abana vacuum flask set chi hi hin na. Ta chi le 500 ml khon thum ta um tha. Chi, 450 man. Okay. Tui sa tui dap kikoi thei hi 12 hour chang. Ban le charger kha USB to C um a, USB C to C um a, chi 80 man, chi 70 man. Aban na chi la ngai na ear khat na kha. Earpiece. Earpiece chu. Chi 60 man. Oh. Deal of the day ta. Bai tan. Abana khao bu chi la man hin lo. 70. 70. Abana chi le keng ko cover hi. Chi. Oh, bon amat na lo dinga. Bon ho amat na lo dinga na. Ato langa grip kipe a chi keng ko chunga i si le jing hi. Chi keng ko nen ta lo ding. Aban te la chi asot be a bai hi. Oh. Color tam tam me o. Okay. Tam tam lai chu. Keng ko color dungjui a na kithan thei. Chi le Apple a adapter cover. Charger na. Case a cover ho hi. Ijat na man chi? Chi 200. Ano chi pen chu la ijat na man chi? Chi le 220. 220 na. Chi 200 na. 200. Chi ipi dan? Chi le ta chimney ho na. Chou le gas a thul doh a ta gas a ki-o doh ho na, a ki-o dan ho kho, a nen ho kho. Chimney a? Chimney ho a na thao ho ma deh doh ho kho. Cho kho, a suh theng na. Oh. Chi hoi a hoi chong ne. Ijat man hai? 180 man. 180 na. Abana chi le Tesla lighter kiti na. Tesla. Tesla lighter ti hoi na. Ipi tai Elon Musk. Elon. Hoi a hoi chi. Package jong. Sa hoi na. Chi, mana, kiong nga, mana chi. Oh. Aban le. Chi, oh, lighter hi chi, chi lai a va ho na. Lighter. Chi ho, pasal a gun ho a. Chi, pasal a gun ho a. Lighter chi. Na. Chi hi kichai ta lou ding. Kichai ta lou. Charging na bol chana chu um dei ta na. Charging na. Kibol bol jing hin na. Ko. Abana chi anui langa hi light um pei pei. Acha. Oh. Light len na, oh. Light um pei pei. Blink light jong. Chi lai USB C hin na. Chi pa USB C. A charger hung jao ve kuma. A charger hi Ai, chu jao jong le, any khat na, any phone charger, oh, um ahi le na. Chi chong hi, straight long um na. Oh, straight long. Chong ki. Ki-o tho thei, oh. As, chi vang chu. Ka ti. Chi, abana waterproof ong hi tai, lock na, lock system na hi ta. Ai charging kibol. Tana kha le, tana bol le, waterproof hi tai. Waterproof. Chi kibo chai ta lou di. Elon Musk in very chep mo. Ijat man hi dan dan hi. Chi 700 man he. 700 man bou he, 700 man bou he, pasal ho. Kichai thei lou kit na lai. Hui jong na, amut jong le thilou he. Okay. Hui pi go pi nung jong le thilou he tai. Chule chi mini massager kiti na. Na tahsa nut lou na mun mun a chu. Kibe thei he. Oh. Kibe a lai ta chu massage mo electric na. Tama shock wave pi ana. Ta chu. Chi 180 man. Charging kibol thei na chong. Chi stock ka koi kit tai, pasal tuni kichai ta la kit ka koi kit. 180 man he chi. Okay, tunin kho chi eimi gadget sa thil thah hung lhung, thil hoi tah tah ho chu akiman dan le, aman le, iti ti, Ipi a kimang ham ti jong chu hoitah explain hin bol tauvin in jou a, ipi ta, in jou le khat ga su te, ga vetsah te tiu chu hichi tai. Chu. Oh, chi. Okay. Chi battery koi ngai di ya na. Lai battery, oh. Kan vetsah u, chi tua khat vei na, iti kimang ham ti chu. Chi a lekha hin na. Lai ABC um a. Chi aban le 1, 2, 3 ho um a na. Chi animals ho. Chi ipi animals ham ti jong kivetsah thei na. Hi a sei pi, aban le. Cha rhymes ho jong um hi na. Chi a battery hi, chi double A battery hin, chi vang non kichoh tho diu hin na. Thum, chi thum ngai cha. Thum ngai cha. Chi lai ni kihap ngai ta. Chi hin abana, ta chi. Chi chu, ta chu, ta. A, B, C, D, E. Chi abana question i doh sa, a chang i sim sa na ma le na. A, B, C, D, E. Chi abana na. F. Question o doh. Where is the F? Chi question doh ahi na. Abana ta hi. So lang ina sim sa nung ki ana, ana me ding na. Bicycle. Oh. Fire engine. Oh. So, yeah. Abana rhymes ho na. Once a Christmas. Abana i thai ten ka. Oh, bye bye. Okay, hoi mama. Chi janga le 50 man pa che. Okay, intelligent book.